Butait di bande duncje ogni tristerie e ogni baronade, falsetât, gjelosie e ogni sorte di peraulatis. Come frututs a pene nassûts, bramait il lat no pastielât de peraule, par podê cressi par jeviers de salvece. Se propit o vês za provât ce tant bon che al è il Signôr. Tacaitsi daprûf di lui, piere vive, butade di bande dai oms, ma sielzude e preseade denant di Diu. Ancje vuatris, tant che pieris vivis, lassaitsi doprâ par fâ sù une cjase spirituâl, par jessi predis sants, in mût di podê ufrî sacrificis spirituâi che Diu al à grât midiant di Jesù Crist. Di fat al è scrit: Ve che jo met in Sion une piere di cjanton, sielte, preseade, e chel che al crôt in jê nol restarà malpaiât. Onôr duncje a vuatris che o crodeis, par chei che no crodin, la piere che i muradôrs le vevin butade di bande e je diventade un cjantonâl, un clap che si inçopedisi e une piere che e fâs colâ. Lôr si inçopedin parcè che no crodin a la peraule. Al è il lôr distin. Vuatris invezit o sês la gjernazie sielte, i predis e i rês, la int sante, il popul che Diu si è acuistât par che al conti lis grandis voris di lui, che us à clamâts dal scûr a la sô lûs sflandorose. Vuatris, che une volte no jeris nancje un popul, e cumò invezit o sês il popul di Diu. Vuatris, che une volte o jeris escludûts de remission, e cumò invezit o vês vude remission. Miei cjârs, us racomandi, tant che stranîrs e pelegrins, di stâ lontans de vois de cjâr, che i fasin vuere a la anime. La vuestre condote framieç dai paians e à di jessi cence maglis, parcè che chei che us àn dât la colpe di fâ il mâl, viodint lis vuestris oparis buinis, a rivin a dâi glorie a Diu te dì dal judizi. Stait sotoponûts a ogni istituzion dai oms par amôr dal Signôr, tant al re sicu sorestant che ai governadôrs sicu mandâts di lui, par cjastiâ chei che a fasin il mâl e par dâur il merit ai bogns. Parcè che la volontât di Diu e je cheste, che, fasint il ben, ur stropais la bocje a la ignorance dai oms cence sintiment. Lait indenant tant che oms libars, no doprant la libertât come un vêl par taponâ la tristerie, ma tant che servidôrs di Diu. Rispietait ducj, voleit ben ai vuestris fradis, veit timôr di Diu, onorait il re. Fameis, stait sotoponûts cun grant rivuart ai vuestris parons, no dome a di chei bogns e cence pratesis, ma ancje a di chei cjaviestris. Par chel che al cognòs Diu, e je une gracie vê displasês, patint cence colpe. Ce braure e saressie a sapuartâ un cjastic se o vês sgarât? Ma se fasint il ben o sopuartaressis cun pazience i displasês, Diu lu varà a grât. Di fat vuatris o sês stâts clamâts a fâ chest par vie che ancje Crist al à patît par vuatris, lassantsi un spieli, par che o ledis daûr des sôs olmis. Lui nol à fat nissun pecjât e no si à cjatât imbrois di sorte te sô bocje. Svilinât, nol rispuindeve cun vilaniis e patint nol minaçave svindics, ma al meteve la sô cause tes mans di chei che al judiche secont justizie. Lui al à puartât i nestris pecjâts tal so cuarp, sul len de crôs, Parcè no vivìn plui pal pecjât, o vivessin pe justizie. Midiant des sôs plais o sês stâts vuarîts. O jeris fûr di trop come pioris, ma cumò o sês tornâts dal pastôr e dal vuardean des vuestris animis.